Jal bulai a manwi tongo kha khapka jora twi Agartala ni lamarok. Choyawi watwi khorok khiri waisa ba kwbang wamani bai Agartala o nukjago kha twi lommani, tabuk twi ni saka o Agartala ni nok tangjak rok kuphurwi tongma hai kuchuk twi naikhlai naikhe abo hai wngma bai tong kosong lukurokni thanglai suo kebengmung wngkha, thanglai sui manliya habanok, thanglai sui manliya rwngnok, thanglai sui manliya hatirok baniya khlainairok. Abo hai jwngjalno twino Agartala Municipality Corporation bwkhaktwi Smart City hinwi bosoro 200 koti rang rwjagwi swnam tongwibo twi lairinani tabukbo swrapsani bagwi twi rohornani manya kho. Obono Agartala ni jeswk phano kok kotor kotor sawi montri rok kok saphano obole swrai swrai nugwi tongkho lukurok sal brum brum watwi kisa wakheno twi lomo obono phunukmari swrai swrai mangpli. চারটা খালি আইছে, অথচ অত ঘরটাকে। এ রাম, এটা কি জল নিচে না, তোমার তো জেলা থাকতে।